Więc, generale Berb, co to za człowiek, który mnie wyleczy? Znałem kiedyś gościa. Honor miał na imię. Stary był i groźny. Zawsze miał zmartwioną minę. Znalazł trochę ziela w skrzyni z ubraniami. Jak zapalił, zaczął tańczyć z wieśniakami. A co to źle robi? Nieźle leczy, jak widać. Mam jedno słowo. Rekonwalescencja! Generale, pozwól, że skorzystam z tej toalety. Rozumiem, wodzu. Zimny deszcz o północy. O Olafie, jesteśmy w niezłym szambie. Co? Jak to tak? Co się dzieje? He? Sprawdziłem od ciebie informacje. Jeszcze trochę i czekają nas wakacje. To Stonehenge należy faktycznie do zielonych, nie Anglików czy różowych. To mistycy i heretycy. Są starsi niż bogowie nordyccy. Nie martwmy się nimi. Skupmy się na planie. Po palmie wejdziemy nawet na rusztowanie. Operacja nordycka burza się dopełni, a wtedy wizja upadku Watykanu się spełni. Wszystko prawie gotowe. Niedługo się zobaczymy. Razem z Alice zdrowia życzymy. Zaraz tak długo, ale jeszcze poprawiam włosy. Idźmy dalej. Chwilę później. To ma ciężki oddział. Uciekaj, ja ich zatrzymam. Ale co z tobą? Poradzę sobie. Znajdź go. Za północ. To wszystko. Jest takie trudne. Dźwiganie tego wodowskiego brzemia. Ten cały plan tako jeszcze. Muszę trzymać to w tajemnicy. To nie jest wcale takie łatwe. Jakiś czas później. Na zbocze gór biały śnieg nas olśni i nietknięty sobie trwa. Obozy nordyckich nomadów, a ich wodzem jestem ja. Posępna walka na strunach uczuć moich ludzi gra. Wróg stoi u bram i ja się na nic dam. Nikt nie wie, nikt nie zdradzaj, nic żadnych planów, ni przypuszczeń nie zdradzaj. Bez słów, bez ulf, mogą nie dać się. Lecz świat już wie. Jestem wodzem, rozwalę Watykan w mig. Jestem wodzem, wyjdę i Watykan pokonam. Wszyscy razem, na ten gest nas stać. Co tam dudu sagnie, od lat co się objęcia chłodu mnie pcha. Rankiem następnego dnia. To chyba tutaj. Uwaga, wchodzę. To chyba on. Ten dziad. Honor. Nie ma lekko. Budzimy śpiocha. O, obudziłeś mnie. Witaj, podróżniku. Zapewne jesteś tu, abym udzielił ci pomocy i wygoił twoje ciało. Zgadza się. Nazywam się... Nie ma czasu na uprzejmości. Twoje imię nie ma wpływu na leczenie. Za mną. To ziele uleczy twe skąpane w lawie ciało. Ale po zażyciu, jutro będziesz musiał przejść próbę treningu, aby twoje ciało mogło wchłonąć leki. Chwilę później.
Chyba się zrobiło. Teraz mam tu wypić, tak? Brać się do roboty, Watykan bić, raz, dwa. Chronić muszę bliskich, mnóstwo patriotów w armii mam. Takiego wikinga nikt nie zlęknie się, zadrży lód na dźwięk tych słów. Zielony dziad zrobi ze mnie wodza. Z wierzchu mam być lodem, mam się z misia, mi widzia zmienić. Każdy bój zwycięży, zawsze tak ma być. Dziwy widzę Watykan, niedobrze mi, lecz wytężę wreszcie armię. Zielony dziad zrobi ze mnie wodza. I swój luz tak poprowadzę. Yeah. Gratulacje, Wizygocie. Twoje ciało przyje ulepszenie. Potęga zielonej alchemii zielonych po raz kolejny nie zawiodła. Na dowód ukończenia treningu weź ten łuk. Co? Jesteś zielonych? Tak. Zgadza się. Tak bym o was mówił. Wygląda na to, że musicie teraz zniszczyć. Dziadu. W takim razie spróbuj. Zobaczymy, czy po tym treningu jesteś wystarczająco silny. Och, widać moje nauki nie poszły w las. Jesteś silny, silniejszy. Ech, wyrusz, wyrusz. Zmierz się z wrogiem, ze światem. Otchłań mnie wzywa. Słyszę jak woła, jak szepcze.